Nā, mō te katoa o tēnei rā nei, kua āta noho ngā kaiamo i ngā tūru wāri Māori i ngā kaunihera ā-rohe o te motu ki mua i te aroaro o te Kōmiti Whiriwhiri Ture o te Whare Pāremata. Kei te wero rātou i te hiahia o te kāwanatanga, otirā i te pire a te kāwanatanga, e whai nei kia whakahaerehia he pōtitanga e pā ana ki ngā wāri Māori me te kore aro ki te rangahau i ngā whakaaro o te hapori i te tuatahi. Kei a Tāroi Black ngā whakamārama. He nohona kanohi ki te kanohi ki te arotake i te āpōpō o nā wāri Māori. We are isolated, we are being picked out because we're Māori. Tēnei pere kia haere whakamuri mātou te iwi Māori, kia tangohia e rātou te mana. I roto i te komiti whakahaere i tū nā Pihi. This is completely unfair and it seeks to silence the voice of Māori. Ina kite tātou tētahi mea hē, hakatikangia! Kei te āwanawana, kei te takariri hoki, inā ko tā te pire a te kāwanatana he āki i nā kaunihera kia pōti ai te katoa kia tū tonu nā wāri Māori. He aha me kī nā āwanawana kei runa i a koe, i runa i ō pakihiwi, i waenganui hoki i ō hoa kaimahi? Ko tītaha a mātou aronga i tēnei wā ki te whawhai kia ū tonu mātou ki ngā wāri Māori. Where Māori wards are under attack! Stand up, fight back! Huri noa i te motu i kaha te hiahia kia whakaae rawatia nā wāri Māori. I whakaatu tēnei kaikaunihera he ahai i rerekē ai ināianei. Despite the fact that we now have a Māori member for the first time in 34 years, that could be gone just as easily at the next election. Hoi anō kei te mārō te noho o tēnei kāwanatana ki āna ake hiahia. Local communities should have a say in the governing arrangements pertaining to their communities. Ahau nei anō rā te taumahatanga o tēnei kaupapa nui mō te ao Māori. Mai i Ngāi Māori i roto i Te Papaioea, mai i Ngāi Māori o te motu o ngā hau e whā. Kaua e haramai tirotiro haere ki roto i ngā kaunihera ā-rohe, mā koutou e whakatika te maha o ngā mea, ngā rori, ngā wastewater treatment plants, whakahoki mai te mana o Kaitai Airport ki a mātou kia haere tonu tērā kaupapa i roto i Te Hiku o Te Ika. Kei kō atu i te 50 nā kāhika me nā heamana kaunihera ā-rohe e tautoko ana i nā wāri Māori, hoi anō kei te huna o te pāremata te kōrero whakamutuna. Taro Black, Te Karere.